Go̱o̱n ɣöö banɛ thuɔ̱k banɛ lat ciɛ yɛn kua̱r la kua̱r lɛmɛni kua̱r da̱a̱ wec la cuali yɛn cipni mäni pa̱t mɛn cipni. Wec däkɛ yɛn. Mi cia nhɔk ɣöö gaat tëë ci li̱w. I̱ thilɛ kɛ luɔt. Ɛŋu lɛn lɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ kä a wänä kɔn rɛɛk. Wanɛ thi̱n ɛn nyɛ wum tɔ̱ɔ̱n manɛ rɔɔdan gat wec Jɔɔdɛŋ. A ca lɛ gɔp i̱ bɛ te nɛy ti ku rɛɛk lɛ cam. I̱ kɛ nɛy ti kualɛ thak raar kɛ nɛy ti la jak i̱ yio̱w. Kä tekɛ ji̱ nath. Kɛ ŋuth ciɛ kuany yɛn cäŋ i̱ kuany rɔ kärɔa. Kä an a i̱ ɣöö kä wut i̱ cual i̱ ka̱ŋ ma kuanɛ ciɛ kuany yɛn bä cäŋ i̱. Ka̱ŋ ma kuanɛ kɛnɛ ni thiac. Kä ti la cual i̱ cam dɔɔr ki̱i̱ri. Cikɛ nɛɛkun bä cikɛ no̱o̱ŋ ni ɛ yɛn. Kä di̱i̱tkun bä but kɛ thiac ɔ. Kɔn la nɔɔdan thuɔ̱k. Security. Security. Te kɔn kä insecure. Tëë ram mi lät interest kɛn ciɛ man ni kɛ piny. Ku la päl i̱ jɛn. Ciɛ ji̱n kɛc bi ca ji̱ kuany ala ji̱n yɛn kɛ lual lɛw. Ikɛ yɛn jiɛ IO, tin te kä IO. Secure. Security. Riali jɛ kä. Ɛn ram mi ci thiay. Wuni nakä jɛ. Ram mi ci thiay ɛ ci ben kä life. Kiɛ cɛ te mi gɔaa mi yia ŋäc nakä jɛ. Jɛ ni liŋ nyuɔn ba̱nyɛ na. Ji̱ Nathɛr ti ŋuan ni thiay di̱tnikiɛn. Kä nɛy ti thiay kɛ ji̱ lämäni kɛ di̱t kɛ politician ni. Kä lɛ cie manikiɛn lɛ kɛn tɔ kɔɔriɛn. Nɛy ti ca ŋa̱c tin ca näk tekɛ cie manikiɛn kä tekɛ dho̱r. Ɛŋu bum ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö diɛ thiay di̱t näkä mi ca käp? Ɛŋu bumɔ kä nak a gaat? Ɛŋu bumɔ ram mi thiay di̱t mi ca jek ciɛ ji̱n kɛk ca ji̱ kuany? Yɛn ji̱ security latdun ɛŋu? Kä mi lo̱k yɛn näkdɛ a wä kui̱ ram in ba jek ɛ gua̱n tɛɛr kɛɛl. Security dun ɛ wi̱k ɛlɔ̱ŋ te kɔn kä insecure mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. La mi jiääk ɛ capkɛ. Tëë wal mi la pel ni jal kiɛ commissionary kiɛ commander in chief min te kä area kua ilɛ jäkni. Kä wa i̱ te na kɛ mi kɛ ciɛ nyaŋat ci ciɛ nyaŋat pen wä mat rɔɔdun. Naŋ na rɔɔdan wä kɔɔdan wä näk ciɛ wa wä cik rɔɔdiɛn näk kɛn ka jakä rɔ cik rɔ liŋ ɛn tämɛ. Naŋ na rɔɔdan ciɛ ɛn bä yɛ jiö ba support. Banɛ rɔɔdan näk kä rɔɔdan kɛ tiɛ nɛy ti kɔk na. Ɛŋa ken gat wä duel gɔɔy ca wat gak in min ca nööŋ ca dee luäŋ ɛ kuën dhɔr in ken wä duel gɔɔy kä dhor kɔn ɛ dhɔr ŋa? Kä dhɔr in ken wä köör ɛ dhɔr ŋa? Kiɛ dhɔl in thil politician ɛ dhɔr ŋa? Ruac yɛ a lat ɣöth gua̱ndɔɔŋ. Cɛ nyuɔth ɣöö thilɛ kɔn system kä cɛ nyuɔth ɣöö ɣöth cɛ thiay. Kɛn ciɛn thiɛp diaal cikɛ thiay already. Ɛ jɛn ca kuɛrɛŋ ca bok kɛ riey nhial. Dhɔra ca bok. I'm not happy for that. Cäŋ mi cɔ pɛn piny baŋ ca gua̱r wä disturb kɛn gua̱r dɔŋ ni piny. But cɛ gɔp. Tämɛ lɛn la wee ci män kɔ thiay kɛ ruac yɛ cä lat ɣöö cä thiay ɣöö ca ŋic. Ɛ jiök ɛn a tëë mec kä kuɛrɛŋ no̱o̱ dɛŋ tëë mec. I myself cä mec kɔk ɛn kɛ yio̱o̱kä cikɛ yio̱w ti no̱o̱ŋ kä Jubɛ. I did it. Kɛ ɣöö ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱r ba gaŋ kä ba ciɛ ma̱a̱r ba kä gaŋ. Ci ruac nɛn ɛ Facebook la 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 la. Lanyä ram mi jɛni ku keep silent kä thil mi ɛ lat. Te a lot of opportunity. Ɛn ja̱ŋ mi go̱ri nɔ bä na näk ɛŋa lo̱k ɔ. Ɛŋa lo̱k ɔ dee wä thi̱n ca guic ni lia̱a̱. Kɛ ci wä thi̱n bä näk ɛ ji̱ ti raar bä näk ɛ ji̱ lo̱k ni ciöt i̱ cɔal i̱ Nuäär kuän. Kuän dee wec kɔakɛ jɛ. Tëë nɛy ti ba bökɛ kɛ nɛy ti na̱kɛ kɛ nɛy ti la i̱ ɣöö i̱ bakɛ yɛ näk yɛ nɛy ti bi ben kɛ ji̱da. Yɛ Nuääri bia liɛŋ nɛy. Ji̱n wäl col. Kiɛ yɛn a i̱ ɣöö te rɔk rɔkɔ. Mäni yɛn wa yam ti la nakä ni ciaŋ ciɛ dee jiöni. Nɛy ti wä thokdun ɔ gakä. Ɛ raa la nak ɛ ciɛ mani kä nak ɛ rɔɔdun kä rɔɔdun ciɛ ŋak ɛ ciɛ ŋak. Ya. Ciɛ ŋak ɛ ciɛ ŋak nak ɛ rɔɔdun. Kɛ ɣöö lia̱a̱ cam kɛ ni jɛ di ɛ jɛn cam ɛ Jubɛ. Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ, do you think i̱ ɣöö diɛ wä i̱ te na kɛɛl kɛ jɛ kä tëë nɛy ti te kɛɛl kɛ kumɛ ti jakä kɛ yio̱w ti lat kɛ ɣöö in mɛ lat kɛ ɣöö jiäkä dee Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ bä raar nhɔakä ni ɛ Puɔ̱t ca näk ni jɛ. Ciɛ ji̱n ɣöth mëë lar ɣöö i̱ ji̱n a rikä dee ji̱n a rikä di kä ji̱n bi nɛy rikä dua̱ny mac. Ku ji̱ lar a rikä di ɛŋa bi puul ɔ? Kiɛ yɛn ciɛn thɛp ɛŋa bia puul ɔ? Cia na cam kɔn thia̱a̱c ni yɛn. Kun ja ɛ thia̱a̱c di̱t män tämɛ kɛ luaak Dɛŋ Garaŋ la jälɛ kɛɛl kɛnɛ wumɛ Pacir. Ŋa̱ckɛ buarkun. Kä ɣöö wä yɛ rɛɛk tuɔɔk ɛ no̱o̱ŋ dɛŋ. Bi yɛ no̱o̱ŋ dɛŋ ɛ cäk kä ni ɛ nyiɛ yɛ cɛ dee gak. I mean, Kuothä. Cɛ dee gak mëë cɛ yɛ nööŋ mi cäŋ i̱ tëë mac i̱ cia yɔt. Ciɛ Kuothä. Mëë cɛ kɛ jiëth ɛmɛ cäŋ ɛ andun thilɛ an ci li̱w kä mëë kan kä wä luɔc jɔk kä buɔl. Mɛ gɔaa ɛ pɛth thiaŋ. Thilɛ an bi kac bi kac. Ŋäc na diɛn who is who. Ruacɛ ɛ rɛ̈th kɔk rɛ̈th nyi bul tut wa lat kɛ ciɛn thiɛp. Ta̱a̱ majority family kä ciɛn thiɛp. Special majority kä ciɛ lual. Ciɛ ma lual kɛ ciɛ naari ciɛ mani maar kɛ ciɛ ntöödä. Wanɛ kä ciɛ njoc kɛ ciɛ naari ciɛ nköör bä tha̱a̱ŋdiɛn wä nyɔk kɛ käni. Ɛ gat ciɛ thiɛpdiɛn dee lenyä. Ni ɛn puɔ̱nydɛ ɣöth la̱nyɛ jɛ. La̱nyɛ ɣä kuɛrɛŋ kɛ di̱i̱t la kuɔk ɛ thi̱n jɔw wecä kɛ ciɛ diɛl mi ŋäcnɛ. Ɛ di̱i̱t ɛ naŋ gua̱a̱th bëë thi̱n ca na bi tuɛt. Kɛ gueeni. Yɛn ji̱ Nathɛr in kɔ̱kiɛn nhɔk nɛ yɛ gaatkun dee a näk cäŋ i̱ ci lɔcda dee tɛth kɛ. Gaat dee a näk wi̱c a diw. Gaat ciɛ läŋ. Yɛn ciɛ läŋ. Yɛn nɛ wut mi la cual i̱ yɛn ɛ wuɔr kaŋ jalɛ 24/7 ɛ wecdun. Ca yɛ kam Nyandiŋ Dɛŋ Guic Kiɛ. Te yɛn kɛ rac no̱o̱ŋ dɛŋ no̱o̱ŋ Dɛŋ Guic Kiɛ. Jalɛ kɛ 24/7. Ɛn kuɛ a Nyandiŋ Dɛŋ Guic Kiɛ a jäl. Special yɛn ciɛ läŋ. Jalɛ kɛ 24/7. Jalɛ kɛ 24/7 mi wayɛ wä lat kɛ ciɛn thiɛp bi nyieny kɔn joc kɔn kɛ. Kɛ yɛn ciɛ ŋa̱t kɛ yɛn ciɛ Nyaar Dɛŋ Guic Kiɛ. Ca yɛ kam Nyandiŋ Dɛŋ Guic Kiɛ Josh. Wuɔ̱c kaŋ ɛ kuɛrɛŋ ɛdɛ. Thilɛ ram te kui̱dɛ kui̱c mi. Ni ɛmɛ cia ɣöö ŋä kuɛrɛŋ nhɔakä yɛ lɔ̱ŋ. Ram bi yɛ ben juɔc a kuɛrɛŋ bɛ lar mi jɛn ɣöth bɛ lar. Ɛ wɛy banɛ kɛ luɔc kä yɔ̱ɔ̱r. Di̱i̱tkun. Yɛn ji̱ Nathɛr mi cikɛ thil ti la̱a̱tkɛ raar la go̱r yio̱w. Kui̱ rikä kui̱ kumɛ ɛ kä la go̱r kɛ piny. Ɛ gaat ca ben ɛ kuuthä bakɛ nyieny ɛ gaatkun. Bakɛ nyieny gaatkun nɛmɛ ɛ lia̱a̱ rial ca̱r lia̱a̱ bi diit jiak. Ci na dee kath kath kɛn di̱i̱t ti ruac ca̱r mi te bi diit rial ca̱r thi̱n tämɛ. Dee tɛmɛ larɛ. Kɛn göök te na wä thi̱n kɛ piny te nak kɛ gaat na thɔ. Dee luɔtdiɛn jäk. Yɛn dhɔl ti tiaat te kuäärä kuäär Malaysiani tɔr gil gar yi kɔn dee kuak kɛ kuän. Tɔr gil ɛ thuan ɛ wut mi ci ruac speech. Ruac ɛ Jesus. Kɛ tëë cɛ lat cɛ kɛ complete. Yɛn nɛy ti nööŋ na mäni ɛn ka̱ŋ ma kanɛ ba bä näk kɛ ɣöö riɛk buɔl ci rɔɔdiɛn jek kä kuɛrɛŋ ti. Bikɛ piny däk. I'm telling you, one day bia jek. Ɛn dämɔ rut rɛth kɔ mut gööl. Thilɛ män kɔ ti ci wä kä gat wec juak kiɛ ci wä kuɛrɛŋ ɛ kacdiɛn. Payɛ thuɔk ruac na no̱o̱r täm ni lɛn ɛ ga̱a̱c ni na. But ɣöth wec ti ɛ mäc banɛ luɔc kä 205. Mi kayɛ jɛ ɛ rɛɛth Nyibul Tut.